Maupay nga adlaw, mga kabarangas. Oh, inin, yana, ginvideohan ko la anay hi Mister Rafael Sanyo, samtang nagliliwan hiya han busina han truck. Oo. Inin makikita niyo an iya mga gamit, oo. Kompleto hiya. Oo, damo it iya mga gamit. Oo, pan-electrical. Actually, kay it iya trabaho iton electrical. Yon. Amo ito hi Mister Rafael Sanyo, han Dulag, Leyte. Iya na gintipan an wire gamit an electrical tape. Yon, oo, kita niyo. Samtang inin ginsunod man liwat niya pagtaod han wire ngadto na mismo han busina. Yan, nakikita niyo. Sugad man nagsulda hiya han wire. Oo, kitaa niyo, mga kasangkayan, kon paano niya suldahon an iya wire. Ala, gadaw nga, oh, Mister Rafael Sanyo, Paing han Dulag, Leyte.